Kardom, neli men Ran Rongpi, neli Karbi Daily News Office Staff Reporter lapente Karbi Daily News kelang Karbi solangdo arat do-an aphan sitame neli pini nangvanpi labangke Mahamaya lakha krepho along kachepatedun mate APHLC pen kachetoidun Rubising Ronghang alongsi nelitum chihut chiput asai mek kedeng masih lapente nelitum labangso chihut chiput kevangke mate Karbi Daily News abitung nangsi vang nangsi alangliphan chihut chiput ajai mek dengpon pusi nelitum aphrangsi Rubising Ronghang kadi ja arjupon. Tangte Ronghang asangho, nangli lakha krepho Mahamaya along karjapdun, kopi kemangsi nangli karjapdunlo lapente nangli rong, nangli men, nangli kethurdun kopi pen ma labangso Karbi Daily News kelang arat aphan nangli aphrangsi chethanji. Kardom, Karbi solangdo arat, aphrangsi Karbi Daily News aphan tame neliphan akomuni thek apot, nangtum tame kurang kepajirlo. Neli lakha krepho Mahamaya constituency, APHLC apharman non nangkeleji tarik nerkep, Central Committee pen neliphan nangkejongpon atengsi ta arjap lo, chesik chedang ponlo, lasi aphrangsi, neli men ke Rubising Ronghang, lapen neli rong ke Sirthongpur Jengkha arong. Tangte Ronghang asangho, nangli Mahamaya arat aphan nangli ko-an nangning chethedun nang? Mahamaya arat aphan neli ning kachethe ke athe neli non la election kethurdunji mate kachepatedunji pu aphan chokle neli non rat atum tame nangchini kali. Athe Mahamaya angkang along ke neli hek pen kami neliphan dak arat atum nangchini lapen neli laso havar along ningkan nerkep alo neli rat atum ke kedam rat along kachepate pon. Si non amat rat atum sitame penang an arat atum neliphan nangchini do lapen neliphan nangchini pameka. Lapen aning nangchethe do lapen neli tame rat aphan ning chethe. Tangte Ronghang asangho nangli kopi ajoinesi APHLC pen nangli Mahamaya along kachepatedun mate karjapdun? Ahok lo labangke, pi apotsi chepatedun nangkok ma lake kadokave ta ilitum chinilo, India ke democratic along. Lasi ilitum rat asai le klemji, khei longri aphan pajokji ba komane aheme jangri aphan le kerap piji ba lo kacharli kethek ariso ejang atum aphan le kopine boreng avarsai pipon nangji ba rong keduk kela atum aphan pachingthurpon nangji tame hala arleng kethe atum si ajakong, hala politics ajakong atum si kadokave kachingthur amo asai ta hala atum si klempon apotsi neli tame rat asai keklemji ning hangpi, laso ning hangpi ajoinesi non kadokave arat atum tame neliphan nangchinilo, neli methang kabor-ipon, penang an Mahamaya constituency arat along lang pen chenglok tovar, me lang koson do, lai kechun alang, lapen tovar kechelat dolong, tame neli khia dak pensi neli rat aphan rap. Laso kerap ponpon ke neli arleng kethe kachepaman kangtung puchot kali. Athe ilitum rat akesung along ke mane ilitum kechini muchot atum si arjapdunde pulo tangte rat atum ke. Laso karjapdun ke neli, pini neli khin neli dak kedo pen karjap sitame hala kedo-o atum sitame rat aphan keduk kela arat aphan papangjinso nang kangkhon papachini nang pusi neli isi message kepipon. Penang an politician party atum nangliphan kachethan do, nangliphan welcome ani Thong Nokbe College pen Dongmukak ahithi an penang an amuluk kachetong pen amuluk jengtoi jengni nangliphan arong alir acham pen nangkangthum jati krehini ajati ta do pusi thekpon longlo lapen paklangponlo. Sitame labangso along amuluk ke-ong ajoine te nangli haiji pu asonsi kadokave atum penang an kachethan do, labang ko-an nangli ning kethe dolo lapen te nangli kopilo klardak pen Karbi Daily News kelang arat aphan pachini nangtum. Ahok lo, la neliphan kangthum karni welcoming arni abangke kadokave arat ta theklonglo. Penang an amu atum neliphan nang-archo ponlo, neliphan nang welcome lo. Laso ateng puchot kali mane mo pen ta neli ningjelo, neli ke non la election apor le mane rat along kacheplang chot. Neli dak ningkan nerkep sose la Mahamaya angkang along atok ano arat along sitame keduk kesung kekoi sitame neli jirlo phirlo sitame kaiket atame neli kerap mate arjapdun thip. Laso ajoinesi pini neliphan rat atum sitame nangchinilo, lapen neli ot neli jur an tame nangchinilo je ahok te rat asai klempon thekji pu neli chethe si neliphan non ephong ke Mahamaya arat atum neliphan mane nangkroidunlo. Nangli nangli labangso ke non kevangji tarik 8 arni, kilik along, labangso akilik along mang nangli ko-an a-vote pen chephaidun unji nangli kematha? Kadokave ilitum Mahamaya along ke 23,099 an a-vote do. Laso a-voters do. 23,099 a-vote do. A-vote do. Lapen ko-an laso angbong pen neli akekom nai ta 10,000 ke longponji. 10,000 longponji. Lapen di labangso along ke-ong nai a-vote komat akhei pen tong ke-ongji? Ladak ke ilitum theklonglo out of 23,099 along pen ke ilitum Karbi a-vote det si 15,500, lason an do something. 15,500. Lapen another se kiba Garo tribes, lapen hala Tiwa tribes, latum ta do, latum sitame non abang ke la APHLC a-party alongsi nangchepa-okdun laplo. Kopi pusi nangchepa-okdun laplo pulo tangte alanglitum ta inglong aso. Inglong aso aphan kejok van nangji pulo tangte non Congress BJP along ke mane kejok van ave. Lasi non abang ke Karbi Anglong along political party do-o pusitame Sixth Schedule aron ateng pen keklem ponji inglong aso jitu jakong kechelong nangji pu karjap thip ke non abang ke APHLC asong. Laso chini pensi pini Karbi pen akaprek inglong aso atum tame pini APHLC asong alongsi nang. Ronghang Sangho, nangli APHLC aphan kachinghonpik abangphu, laso aphrang sitame nangli penang akhei aphan, Mahamaya akhei aphan kerap dolo. Labangso akhei aphan kerap atu, ko-an akesung tong chetong ponlo lapen te development ahin ko-an thek ponlonglo? Athe neli dak thek ponlong, non la BJP 5 years chot keno. Mane neli hodai ta pulo mane. La Congress 15 years pa non la 5 years. Non neli ketheklo. Laso pen aphrang ke neli ta chinidetlo. Sitame laso ketheklong abang ke mane atok ano arat atum mane sungpi. Pini mane ilitum arat along aphansi kesung. Ili thekdam longlo pu tangte MAT jang. Matu de ke neli ajo 10-11 baji tame bangso det. Pune det pu tangte neli methang pen dampo neli, ichet damdam. Hadak adung dampo. Sitame hadak kele dampo ilitum mane chingdinso meme. Pini kedo athai ave, tovar kacheleng ave. Pini halaso ahemtun atum mane KBP kokji, kesang kokji adam adim anta ave. Pini han an kachotun a-phli phokok an tame, akeheno mane akemesen thekdam. Lang kejun ahar an mesen tame. Kangni damkokji asiar, asuki ke aphi alam lo, tame haladak lang kejun damji ahar lo tame, medamsen thekdam. Lapu-an mane kesung, akesung ilitum arat, laso apotsi pini neli sitame rat asai klem ponpe pulo tangte pini rat atum mane sungpiji. Laso apotsi pini neli abidi sitame rat along arjap thiklo. Tangte, Ronghang Sangho, nanglitum la Mahamaya a-PS, ko-anta PS do, nanglitum labangso PS pen, ko-an a-PS along tong nanglitum haiji pu nanglitum APHLC pen aning chethe do? Mahamaya along ke kadokave 31 PS do. 31 PS pen keche aso polling kethom do. La kaprek te ta polling ko report so abang ke ke-ongdung ke ilitum akhei si a-voter song. Lapen nelitum non amat kache-expect dam ke polling 21 ke APHLC asong si hai control. Polling ingkoi ra? Polling 21. Mane 21 PS abang. PS abang ke nanglitum APHLC pensi kehaiji aphan angthek do, angthek do. Tangte penang an Lumsing Teron ta penang an kechepangtang asonsi chepaklang do. Nanglitum against pen BJP along. Alangli abang tame penang an kelongji lapen penang an kehaiji, 100% kehaiji aphansi alangli aning chethe do pusi alangli kachipubom. Tangte labangso kachipu along nanglitum Karbi solangdo arat aphan mini message kipi atum do? Labang ke neli ahin pen le kaningje dam nangji alam kalilo. Athe Lumsing Teron ningkan pho alangli EM kekhi along ko-ansi rat aphan kesung keboi kerap ma kepachingthur ma ke rat si thek. Pini kachingthur ahin pen langdamnon, pini atok anu along sitame kecheleng atovar ta ave, langme ta kachetang kedopik. Lasi neli la pining angbong atok anu arat aphan neli penang atovar ta ave, alo neli methang dungdung lang ta ave. Jongsi Lumsing Teron akehai jongsi Kina pachingthur ponpik pusi pini dam. Labang kadokave ta chini. Si non abangke kachingthur anat pen sitame avepinlo lapen la voreng avarsai kepi pusitame alangli abang mane koson kachopatin koson kepi sitame adon arau pensi chelang chot. Alangli pen chepho mati chelang chot. Pen kenana ni aphrang tame alangli chiningjelo social media along. Neli sakori kepi pon ke BJP along mondol arpu kedo atum si pon chot. Kechelang. Lasi dak ilitum langdam nang inut Karbi Anglong a-EM pulotangte rat a-EM. Pulotangte pini party alam pathe, dhorom alam pathe, pulotangte ilitum lake khei anokpi kali. Lasi ilitum ke pini ladak party alam chipupe nangji. Pini inut a-EM lo, pulotangte Mahamaya a-EM lo, mate Karbi Anglong a-EM. Labangsi neli kaningje kangtung lasi. Pini ke kachingthur anat ta avelo, avelo. Lapen la BJP atum abangke non ilitum aphan nangpasunji angdeng loksi keklem, asai loksi keklem lake kadokave arat ta chini. Non longri kep ta non laso MAC election alongsi alangtum chehaidet pulotangte longri kep ta lake vivek. Athe ladak ke ilitum ke dia dia lo ke la jonghe le hangjo pusitame hala nangji pu atum, kenangne pu atum penan hangjo. Pen halatum ma chetokdetlo. Chetokdet abangke non abangke ilitum abangke inut pen inut mane voters atum abangke mane suhi nangke-en ateng non. 8 tarik abang. Tangte pini Karbi arat mate Inglong aso arat atum keche aso aphan tensin abangke kroikre ke hangjolo, sitame kroikre hangjo, sitame nanglitum suhi nangpidun ma nangpidunde ma ke 8 tarik an. Jongsi se longri kep pidun thekthe pulotangte lake BJP aphan parem nang. Kali keche aso aphan tan jakong nangpalong nang pulotangte lake paphai pidet achok. Lasi non abangke rat atum abang keche aso aphan longri kep piji ma pipe ma la abangke rat along sari deng. Kangvai sari deng. Si nelitum APHLC asong abangke social media pen chenglok, lapen arong arong sitame nelitum ke awareness pidam bomlo. Athe ilitum isi alongri, isi adet chariji pulotangte ilitum aron chechinine. Pini aron kachechinine nedet ajoksi pini bang kapinkhat aling klem tabrelo, bang kapinkhat aling kloi tabrelo. Non BJP puchot kalo Karbi Anglong along ke national political party jitu la Congress ningkan kre ko ta ilitum aphrang ke sakori methang jongjong council pen chipi. Non abangke SIU dokok ajoine sakori kachipi ta siksak ta. Pini neli EM pusitame komane keduk a-oso aphan, keduk jara hemtun atum asakori pi pusitame neli dorma palo pajam. Laso adorma piji pusitame Guwahati pen SIU nangpapass remi. Pulotangte ladak ke tangka thok nangkok. Laso ajoine si pini keduk ke la ariso janglo kacharli thekser pusitame oreng avarsai kelong nangkok. Si laso abangke kopi pusi kroidetlo pulotangte lake Congress I atum 2009 aningkan hala state pen jitu directive ateng pen alangtum kroidet. Je non ke council along pen ke sakori puji pijoi SIU nangkok, mane netum ta nangchinidun nangji. Pini laso ajoine si pini ilitum kesung. Lalo pulotangte dak ilitum chinidetlo, ilitum alongri, ilitum adet kachari atum, non ma kachari atum mane aron mane chini atum ke, lapen aron kroi atum ke. Lasi ilitum ke Karbi Anglong ke lake Indian Constitution laso arlo si ilitum aphanta isi kekim aron nangthekpik. Lake kadokave ta chinilo. Sixth Schedule, Sixth Schedule ke lake kaprek Hojai district along, Nagaon district along ke lake difference. Ke ladak ke ajakong. Pini Sixth Schedule alongri, Sixth Schedule ajakong ko-an si thema pulotangte ilitum langdam nang pini Mizoram aso, pini Meghalaya aso. Mizoram ahavar ilitum jongsi hopunat par damji pulotangte ilitum dak suri mari kang. Arnisi de, arnisi angbong nangchelele. Jongsi nangcheleledet pulotangte ilitum aphan ke jail nangkethap. Di. Ko-an ajakong athe, bap ejeng kaba dak choro dam ove. Lapu-an Sixth Schedule ajakong athe. Ta ilitum Karbi Anglong along ke laso aron abang mane chihijim rong, mane piyong ko. Lasi mane chingnek ni. Mane Karbi Anglong jitu non amat kachari bom ave jitu mane amethang jitu ajakong chingnek. Mane kosonlo isi sarlamthe, Karbi sarlamthe. Amethang aso ke chipi kangkok si bang aso aphan si kali dam. Amethang aso ke rap chiur kangkok si bang aso aphan si kali dam. Si bang aning si kelong. Laso apiso mane itum chinilo non TET ta. Itum LP school a teacher, LP teacher aphan ta non report nangchipi. TET pass pete. Laso TET pass pete chipine bajone non itum akeso pulo. Laso te pulotangte non ningkan kep, ningkan kep aphi tangte ilitum Karbi master ke. Non tame kedamtang tame 1400 a TET teacher a post pen ilitum arat ilitum ariso ejang ke pano 80 post pen. Kono 1320 post ke tang. Non tame part seta 800 post pen pano. Ake-ong atum ke bang seta. Laso ateng lo ne mo ilitum Karbi Anglong ke, Karbi amas ong ilitum. Konat ne pen elong ba theklong ma theklong. Tadi Mahamaya along ta Congress ke tangkring Bidya Sing Rongpi do pusi kadokave Karbi Solang do arat pusi. Lapen di kedamtang 2021 aningkan, 2021 aningkan MLA election atum Rahul Gandhi Guwahati pen vangsi nelitum Congress, Indian National Congress pen nangpahai noi lapen di. Nangpahaidet pen Article 244A ke nang-implement pipo pu alamthe ko-an ahok lo lapen di ko-an ahok he. Lake chingvek meme alam, athe ilitum medicine, expire tang medicine ke enlo tangte side effect. Lasi non ke Rahul Gandhi ke lake expire tang a jakong duti ke aning ke alangtum Article 244A ke neli chinine atum ke. Ke non apor jakong kave ahut jakong ke nangkechori, nangkechohang ajoksi laso alam ke neli. Lason la Rahul Gandhi ason athak ke lake non la BJP atum tame Karbi Anglong vang pen ningje kanglo, Hemprek alam ke Rajnath Singh, L.K. Advani di higher secondary a-field along ningje kanglo. Nangtum Karbi Anglong arat atum akar-i ajir dingklui pen jitu laso apa ches. Karbi Anglong along penang an BJP asorkar atum development akam klempiklo pu chethan. Lapen te Mahamaya along penang an development akam klempiklo pu chethan pen nangli labangso a development aputhak kopilo keningje nangtum than. Alangtum klem-o pu ke chipubom sitame rat atum ke theklongle, ilitum kadokave ta theklong ta. Alangtum kolom bohi along ke klem-etlo si chepaklang thaipo. Tangte rat along ke mane practically abang ke theklongle, atok anu ke chingthur the lake theklong ta. Lasi pini neli pen tame penang an rong atok anu along neli kerap nang tovar lang ni pen tame. Pen development abang ke hoitu isi hini alangtum klemlo. Tame non amat ilitum Karbi arat mate Inglongso arat atum ke la development pen chot ke kechok van ke chikudam un-e lang. Athe development ke lake permanent la solution ke di. Pini ni konane 1 kilometer ali pilo lake ningkan ko therok tangte kevak. Di. Tame non amat ilitum arat jongsi ahokpet a solution nangji pu tangte aphrangsi ke ilitum ejak kong cherai ko aphrangsi la. Development ta klem nangpo lake ahok lo. Di. Development ta klem nangpo sitame ilitum akhei, ilitum alongri kacheraiji aphan ke klemvek nangji aphrangsi. Pini development, konane arong langme kipi ba tovar kipi, kecheleng atovar kipi ko pini kese kachelang hempi, lo kachele ahempi lake hala komane EM, CEM atum aphi adat chijor mani lo, department dolo. Di, hala department atum pensi bang, ningkanvang tame, Karbi Anglong aphan atok anu kepachelangji aphan tame kuti kuti atangka nang sanction lo. Labang keklem nangpo development. Pini neli le EM an sitame lake rat aphan kelang pen. Sitame ilitum non amat kematha nangji abang ke ilitum Karbi mate Inglong aso arat atum kacherai kom un laso ajakong abang chot-vek. Non ilitum langdam nang development keklem tahai pu sitame non abang ilitum kejok van ave. Non Howraghat LAC along sitame hodai ke ilitum a Karbi atum si arleng the thu. Non abang ke bang keche aso atum si arleng thepet dia. Putangte laso akeche aso aphan ke ilitum ke arphung un-elo komantu ne ta lake. Arphung un-elo. Mo mantu ne party aticket le pipe ta me bang independent pen thru ko chipai det. Athe bang akhei ke bang ke party lam pate theke bang khei alam si pate ji di. Diu si ilitum sabo neli kaso sabo dali si mane exam laso ke thekdun longtang alam si neli ke lai. Dak Howraghat along town election kethur ahut BJP pen Bijoy Teron aphan piponlo. Di, amar kaprek atum abang ke ticket longledetlo. Hadak ticket kelongdun ta, commissioner ticket kelongdun ta, Karbi amonit inutvet, Bijoy Teron inutvet. Bang latum chinilo. Lale kehailo putangte lasi chairman kelong. Ha? Bang PK party alam pathethedetlo. Bijoy party BJP an kangtang tame bang Bijoy Teron aphan parem dia. Tame mo ilitum arat atum mane lahei ahut ta chinine. Bang akhei ke ri uli. Ilitum ke lu la. Lasi non tame la Bongali aphan pathur tu laso akeche aso aphan parjap tang ke lake ilitum ke iphu angsong chili arong kache ilu lake bir ilu. Lasi laso pavir nangji pulotangte nelitum ke klardaklo. Ilitum Sixth Schedule alongri ke lake ke Inglong aso kalidet atum ke election ta nangthurdun longle, nangthurdun longle lapen vote ta nangjokdun longle lake. Lake aron ta tokdaklo lake APHLC asong le keningje chot alam kali lake constitution alongsi ilitum aphan nangketokpidak alam lake. Lasi laso ateng che-on nangpo la yu akesung pen dunsi chepavirji pulo tangte. Laso akesung pen dunsi ilitum arat atum chepajokji pulo tangte lake constitution ateng pen ilitum ke det charivek nangpo, ilitum alongri charivek nangpo, nohole kali pulo tangte ilitum ke sungdunbompo. Pini Howraghat lo, penapdik ke Nomati, penapdik ke sige Mahamaya pu. Lake mo ke piu piu ke hala Tripura along ason a Chief Minister anta lake Tripuri akhei chelongle nongle manghu mangha. Lake ilitum kachepatar alam kali lake serious. Dei, serious ta ilitum arat atum mane apok ajoine, kopine party ajoine kepathe dei. Pini komane IM aporial ba lake ne chiputun komane ajano ahoklo BJP atum ke longri kep ta pidetlo ba KTSO bandai vote ta pajok longrelo ba election ta pathur longrelo sakuri ta pidetlo. Sitame lake ne ong apok apor ne ke cherapdun nangkok. Kematha atum dopik. Dei, pini hala Lachit Borphukan, dehotkoi momai dangor nohoi. Ne ong le kethe kali longri ke pu, kopi pusi ningje nangkok. A-ong tahai. Tame a-ong jongsi rengbom lang pulo tangte alongri ke virdetji pu chinisi pini laso alam keningje nang. Lasi pini ilitum komane le chepho chero pu tame athe neli kipu dam kangtung ai, komane a Lunsing Teron, komane a Bidya Sing Rongpi aphan kelang selet kali de kepinren kali. Isi nelitum kipu dam abangke nangli Lunsing Teron, nangli Bidya Sing Rongpi sitame Karbi apor nangliphan nangpinren itu de. Sitame inglong aso ajakong ateng pen nanglitum ta klemji ning hangtha. Halaso ateng pen chehar jang lasi kipu dam. Nonke pubomlo kroikre. Kroikre pulo tangte ilitum election ahut parem nangkok. Laso ke parem along ke lake kadokave atum ta nangcherapdun nangkok. Laso akachesong jongsi haidet pulo tangte pini keche aso aphan voter ingthanpet election nangpathurdun longledet, sakuri nangpaklemdun longledet, longle patta ta ingthan-et pulo tangte lake pini APHLC asong along a leaders a keklembom atum le ali kelong chot kelo lake. Dak-ke komane a Lunsing Teron, komane a Bidya Sing Rongpi aporial atum anta dak-ke ajakong do-etlo lake. Dei. Lake itum inglong aso atum si lake jakong chelongpo. Pini APHLC asong masi keklem kepachun ma. Hala BJP along kedo a-Karbi atum, Congress along kedo a-Karbi atum abangke laso ajakong ave pu ke. Dak-ke ketok ave. Dei, ketok ave mati. Ute ilitum pi pusi klemkledetlo pusi kan. Ajakong dokok aphi tame pi pusi nangtum klem haihedetlo. Lasi nelitum pulo nangtum keche aso pen kedo chepahelo. Chepahelo ra dak kachesong along klam along ao APHLC along. Lake le dak pen le nangthurdunlo arleng athe chepam nang. Nangrapdunpo nelitum. Nelitum ke election ta thurthelo. Tame alangtum arpidet ke lasi. Tapi arpidet apot che-fight nangkok. Laso kache-fight along ke neli inut kache-fight ke chokche. Laso akesung jongsi chepajokji pulo tangte kadokave arat tame nangcherapdun nangkok. Nangcherapdunsi ilitum ajakong ilitum aphansi chelong. Lasi ilitum non abangke kachesong pen pete ajat ta chunun-epo. Halaso kachesong ke ilitum ili kaman nupak nukek pen ke ilitum aphrung un-e, chohai ta un-e apotsi ilitum ke la emethang a-voter ajakong pen ilitum kachesong. Tangte Ronghang asang kejutsi nangliphan nangkarjupon, nangli lakha krepho Mahamaya pensi karjaplo apot, lakha krepho Mahamaya Karbi pen solangdo arat do-an jati krehini aphan nangli kopilo message kipi kangtung, lapen te APHLC pen nanglitum kipi kangtung mate nangli alam kipu kangtung mate kipi kangtung mate kethan, kethan kejutsi. Si kejutsi neli kadokave Mahamaya arat aphan. Puchot kailo ka, Karbi Anglong atok anu inglong aso do-an arat aphan ke neli kepachini kangtung. Lasi ilitum methang ador kesonai apot hala tarik nerkep abangke ilitum manghu-e pin pen ilitum adet ilitum alongri kechepajokji laso aphansi ilitum laso asong japo kachesong atum aphansi ajakong pidun nangji. Lasi halaso ajakong kepidun ke nangli vote ta akenangsot lo. Pusi nanglitum matha pame kara vote jokje aphrang, nanglitum lapu ber damde aphrang, methang methang ador kesonai apot la nanglitum batai si matha pame kare pinon nanglitum ke ning kachingsamnai, ning kachingsamnai asong japo asong japo aphan. Tangte alangli pen penang an chethan pon longlo, Robi Sing Ronghang pen Mahamaya pen karjapdun a-candidate APHLC pen kechotoidun asong japo mate alangli pensi choparjapdun aphi alangli nangchethan Karbi Anglong penang an akesung dolang. lapente Karbi Anglong arat atum penang an akesung kechepajok unji pulote APHLC aphan nangchedondunoi pu penang an alam nangthan lapente Hemprek pen chenglok Article 244A alam penang an klardak pen nangpaklanglo si Karbi Daily News kelang Karbi Solangdo arat do-an sitame labangso a-news nangkelangdun apot nanglitum aphan suri suri kechoro pilo lapente nangli tame la-an Mahamaya apa along election aphan nangli campaign apor avedet pen sitame apor Karbi Daily News kelang arat aphan apor nangchipidun aphan nangliphan nelitum Karbi Daily News abitung pen nanglitum nangliphan suri suri akechoro nangpensi kardom nangpajir. Tangte nelitum Karbi Daily News kelang asolangdo Karbi arat do-an mate nelitum ning iklong nanglitum aphan nangchoro bar kardom.